Soomes on rongiliiklus talvel täiesti häiritud, kui lund tuleb. Oika, tervitused Kevadpealinnast. Türile jõudsime. Türile jõudsime, no vaadake. Ei ole talve. On saabunud öö ja hakkab töö. Seekord meil läks isegi väga hästi, et me saime kohe peale, et ei olnudki vaja midagi õiendada ega läbi rääkida. Tere! No kuida on? Tulidki! Jah, sai räägitud, et saame Juna asemal kokku. Sai vist jah. Mõtlesin, et äkki ei tule. Ei, ikka. Ma juba ammu siin ootan. Nii tore, tead, ma võtsin seekord enda kaamera kaasa, et mõtlesin, et sa ei tule äkki. Ei no tore, kuule, kui tuled, siis taas ise. Tore näha, jõudsime siis siia kokku jälle ja nüüd siis Juna asema leidsime ka üles ja autod said kõik peale ja mingi 2 senti oli vaba ruumi veel. Ja, see uus käru meil, see oli no nii täpselt mahtus, et oli täitsa ägena. See oli päris hull jah. Ja nüüd on meil terve suur vagun ostetud igaks teiseks petteks, et keegi maha ei jää. Keegi ei jäänud maha ja nüüd saame ise ka varsti kupeesse ja siit väga külma Soome talve käest ära. Ja see siuke külm talveilm, hashtag Eesti jaanipäev. Ja, just nii. No aga lähme siis. Lähme. Pysähdyspaikat ovat Tikkurila, Riihimäki, Hämeenlinna, Toijala. No palju ei ole enam jäänud ja saamegi rongi minna. Rongiseiklusest, kuidas see käib ja mismoodi need sõidud seal on, saate vaadata meie eelmise aasta videost üle. Seal me käisime suhteliselt pikalt laialt selle läbi. Ja mine tea, eks siis praegu vaatame, kas meil rongi peal jääb keegi ette või ei jää, aga igatahes järgmise kaadrid ilmselt võtame juba Rovaniemist. Sööme lisama. Oi, tere hommikust! Tere hommikust! Tere hommikust! Tere hommikut! Tere! Kuidas siis öö möödus? No rahulikult. Rahulikult? Magades. So? Vaat seda nägu. See pill küll ei maganud. Väga. See oli üleval natuke, jah. Tuttav koht meil jälle. Ja nüüd on siis kuskilt sealt kaugelt vaja meil auto üles leida, jah? Ei ole kindel, et nad meile selle rongi järele panid, aga... Ära hakka. No Maarja ütles, et ei ole kindel. Et mitte midagi ei ole Soome raudteega kindel. Ei olegi. No, kas oli niimoodi, et juhtus meil, või tuli üks hea uudis ka, et meil midagi on ikkagi maha jäänud? No kuidas muud moodi ei ole õige Arctic Rallyle minek. Sellised väikesed asjad, noh, nad ongi väikesed nagu lisatuled ralliautole, et noh. Aga siin on neid tulijaid siia Rovaniemisse Eestist on see aasta vähe rohkem, et siis kolmapäevaks pidime saama. No siis jappas meil õnnelik nii-öelda maha unustamine, et ja miljon pisiasja ja no ikka need kõige tähtsamad asjad jäid riiulisse. No siin on nüüd see ka suur vahva asi, et lumi on maas ja tuleb siin sõidu õhukesed saapad ära vahetada. Ja täiesti harjumatu, selline mingi 6 kraadi külm on ikka tõesti täielik artiline ilm. No võtame selle, mis on. Jah, davai.
Noh, sealt peaks meil autod siis kõik maha tulema ja Maarja läks siia midagi asjatama juba ja... Oi, vaata! Maarja on siin meil kellegi üles leidnud. Tervist! Oi, tere! Mis teid siia toob? Ma ei tea, mingi laat või midagi siin kord toimub. Laat, okei, me oleme teist aastat siin. Ei, 3. Kõik tulevad kokku siia. Ja. Laadale. Kuidas siis rongisõit oli? Huvitav kogemus, ütleme nii, et polegi varem sõitnud. Said magada ka? Niivõrd-kuivõrd, jah. Seal ikka, ütleme, logistiliselt mitte ainult mul ei ole olnud siin huvitav, et ka paarimehel siin on väiksed probleemid, aga eks saame kohale kõik. Jõuab karturi kohale ikka? No loodame. Okei. No väga äge. Ehk siis meil autod saab kohe varsti kätte, on ju? Jah, autod on meil üleval. Üleval, näed, uksid jääks järjest lahti, nii et väga hea, saab sooja ära jälle varsti. No nii, Snow Rally Ringsi oleme kohale jõudnud ja mis me nüüd siin praegu ootame? Maarja käest pead küsima, mis me ootame. See tuleb. Pentit ootame. See, kes tuleb. Marje, täällä olla nyt. Mihin sä laitat meitä? Ja mikä sulla siinä suunnitelmana? Perketit on kuullut kallista kuvata. Se on erittäin expensive. Niin. Oota, Eestis ühele ei saa? Lähme siis kahele siis. Aha, no selge. Järgmine katse. Tere hommikust! Rovaniemis sa ka kohal? Mina ka kohal, jah. Tore, et said tulla. Ja teised ka siin, teised kirjutavad. Ja. Kuule, me oleme nüüd SS2 peal siin Snow Rally Ringsis, mis on palju pikem. Palju pikem, 4,2 kilomeetrit, lisaks rallikrossi rada ja no näete, et anti kohe meile eraldi nii-öelda mängumaa, kus terve päev lihtsalt midagi teha, et väga äge. No. Suur tänu Snow Rally Ringsile. No mehed läksid nüüd testile vaikselt soojendama siis, jah? Jah, sõidavad õlid soojaks. Ja. Kõik on valmis? Meie poolt küll. Meie poolt, aga võistluseks ka kõik valmis on või? 100% saame öelda kolmapäeva õhtust. Ühesõnaga, tuled jäid meil maha, see väike püsiasi, mida siin kindlasti vaja läheb. Jah, no pidi jääma midagi maha, no. Ei tea, ei suuda mõelda kõigele teha, nii ma ei tea. Peaks suutma, aga no näed. No selge, vaatame, kuidas teist läheb. Davai.
kohe peaks sealt tulema üks auto, aga mis juhtus? Tuli vist peavõll tuli välja. No nii palju siis sellest. Mis seal ikka juhtus? Esiots kodus ära, pool telgist. Tore. Aga õige koht. Seda küll. No Kaarel, niikaua kuni siin mingi uristamine jälle käib, kaardilugeja peab jälle istuma, ootama, et kuidas rada, see testirada nagu tundub? Aeglane, aga piisavalt palju, et kaardilugeja hääle pealt kontrolli teha. Et ühesõnaga rääkida on palju, et selles mõttes on hea trenn mulle. Ma saan aru, et test on meil läbi või, et kõik seisavad, auto on ühes tükis ja terve on kõik. Auto on ühes tükis ja lumine nii nagu talverallile kohaselt, aga nüüd tulevad sponsorisõidud, nii et tegelikult on siin järjekord. Ahah. Sponsorisõidud, Allar ja Kaardilugeja. Vaata, siukest asja pole ennem näinud, siukse ralli sussiga läheb peale. See võta kaadrisse. Vot see on ralli suss. Saab. Kumb ikka ei tee, sa pead selle käe endale sülle võtma. Muidu ma panen selle vastu. See mõjub hästi, kui sa tuled sealt autost välja. Me näeme seda esimest emotsiooni. Samas kaalus enam-vähem. Järgmine. No kommentaarid. Ei kartnudki. 95. Kui ta oli? Väga äge. Väga äge on. Aeglane rada oli küll, aga hoogu oli palju.
väga äge. Enda ehitatud auto põhimõtteliselt ja nüüd siis ka kõrval jälle ja vastab ootustele. Sponsorsõidud. No. Sponsorite esindajad. Esindajad, just. Godspeed. Veab vist kõige paremini, Alvar ütles, et nii hästi ta pole vedanud. Et noh, juhitavuse mõistes. Mis meil vahepeal juhtus siin see poolteljaga, mis värk oli? Juhtus selline asi, et pooltelja kummid olid vales asendis ja määre oli paks ja auto oli tõmmatud treila peale kinni laiali ja nüüd oli lihtsalt, et ta oli nii selline kange ja tõmbas koos selle pooltelja kummiga. Sättisime õigesse pooltelja kummiga selle pooltelja kastisest välja, et sättisime ära ja eriti selline ajuvaba asi, mis nagu võib juhtuda. Hea jälle testil. Hea jälle testil juhtus jah, et neid asju juhtub ja no tõesti sa ei näe kõik ette. Jõhker. Aga muidu on kõik paistab timm ja? Tulevad sealt. Ma arvan, et väga. No nii, tere, olete ka jõudnud siia Snow Rally Ringsi. Viimati nägime teid raudteejaamas. Kuidas see siia sai? Kuule, jälitasin siin. Ega muud viisi ei ole, et siin tuleb ikka jälitada. Jälitasid ja nüüd mis sa teed? Pannakse kõrvalistmele. Kõrvalistmele. Väga. See on 2 korda ei lase öelda. Lõpet hoida. Kuidas paas läks? Ikka läheb, jah. Vahest juhtub. Allar ütleb mulle, pane kojamehi. Kus kohas? Mul pole õrna aimugi, kus kojamehed. Ees oli klaas täiesti kinni.
hea meel, et te saate siukse asjaga tegeleda. Väga hea meel, jah. Väga hea. Oli äge. Väga mõnus. See on ikka midagi muud. Sellest parem saab veel ainult ise kogeda nii-öelda roolis olla, aga noh, jah, selle jaoks peab päris palju harjutama ilmselgelt. Väga äge. Vahva emotsioon ongi see, mis maksab. Väga. No päeva lõpetuseks läheb siis veel kõrvalistuja, nagu nägite, siis Martin ja Allar teeb siis täna viimased tiirud, et väga edukas test on olnud, hea oli, et see väike viperus välja tuli ja ega midagi, võtame selle päeva väga edukalt vastu ilmselgelt. Suured tänud kõikidele toetajatele, kes meid siia aitasid, nii eraisikud kui ka suuremad ja väikesed firmad, nii et me praegusel hetkel saame küll rallile väga mõnusa tundega vastu minna. Tavaline nägu lihtsalt, et jah. Ei no vaata, kui kõrvalistuja on juhist kiirem, siis nii juhtubki. Me rääkisime asjad läbi ja nüüd on kõik hästi. Saite järgmise aasta plaanid ära räägitud? Me ei rääkinud järgmise aasta plaani, me rääkisime, et nüüd on kõik hästi ja nüüd võime sööma minna, et võtame testime siin pool kokku. Mis sa võtad? Ma võtaks seljanka ja... Mina tahan seda head suppi, mis eelmine kord ma. Tavaliselt jälle läheb auto sulama, on ju meil? Auto läheb peab põlissoomlase juurde garaaži. Ja siis sellega ilmselt saabki selle testipäeva kokku võtta ja meil on veel vaja siis auto kleepida, on ju, mõne sponsori toetaja kleepsudega ja siis on rallist valmis. No jah, meil on üks päev ikka garaažis, et kerged hooldused, asjad veel ja kleepimine ja nii nagu ikka. Et siis on valmis. Jep. Soomemaal Eesti garaažis põhimõtteliselt võime öelda, oleme taas vana tuttav koht Eeriku juures. Ja test meil tehtud, väsimus on juba päris suur. Hakkab tunda andma, jah? Hakkab tunda andma. Artiline -5 kraadi. Ja nii kui päike läks ära, siis tõmbas kohe tuntavalt jahedamaks. Aitäh teile ja meie teeme autol uksed lahti, laseme sooja sisse ja laseme endale ka sooja sisse. Jah, sauna. Esimene rallipäev siis läbi, et oleme kohal. Rallipäev juba või? Me testima selles ju. No rallipäev ikkagi, et ütleme, kui me varem tegelesime ainult siia jõudmisega, siis täna me tegelesime juba sellise asjaga, mis on nagu kiire sõitmine. Sa vahepeal ütlesid, et sul oli siin palju tead eeltööd ja asju tegemata, et said nüüd nii-öelda up to speed, et... Jah, hakkan kohale jõudma. Nii et, täna veel just praegu, kui me testis sõitsime siia poole, siis ma istusin ka veel tagaistmel ja täitsin veel viimaseid vorme, et korraldaja on õnneks üsna leplik ja tuletab meelde, et kuulge, ikkagi täitke ka need asjad ära, mis on tegemata. Et mingid põhilised asjad said vist paika, et tehnilisi ajad ja mingid siuksed värgid. Ja need on nagu okk, aga siin oligi suures pildis selline, et umbes teavitatakse teid poodiumile sõites, et mis infot siis jagatakse, et noh, sellised vormid olid veel täitmata. Ütleme siis nipet-näpet. Aga ikkagi, tegemata. No aga siis ega midagi, õhtusse ära ja siis teid ootab homsest väga raske töö jälle. Ja teised siis nii kaua, kui meie teeme tööd, saavad panna pöidlaid ja subscribeda meie alla, nii et siis näete, kuidas meil läheb. Ja kindlasti eelmised osad ära vaadata, ehk siis 2023 ja 2024 meie käigud meelde tuletada, mis meil seal juhtus ja
seal on ju meil hästi pikalt juttu ka selle Subaru piduritest, vähemalt 24 rääkisime väga pikalt sellest, nii et tasub kindlasti järgi vaadata. Saate teada, mis tegu moega meil see Subaru Impreza siin on. Nii et siis tänaseks kõik praegu. Näeme homme. Tšau! Tore öelda nõrkadele. Ei ole. Ei viits ise sõita. Eriti, kuule sa rikud siin kõik mõnu ära. Mul on vasak külg on üleval. Ühesõnaga veel üks väike klipp teile siia, et vaja ikkagi ju registreerimas ka ära käia ja miks me seda seekord näitame on see, et meil on uus koht on, nüüd on Santa Claus hotellis värk meil siin ja no nagu minu selja tagant näete, siin on ikkagi siis, siin on ajalugu välja toodud ja värki, simulaatoritega seal saab sõita ilmselt ja siin on mõned tuttavad näod, Rally Shop on siin olemas ja siis on nii-öelda peakontor, headquarters on siis siin, kus kogu see värk käib. Vaatame, kas me siin näeme ka mingid maailmameistrid või kedagi huvitava näoga. Kui näeme, võtame kaamera ette, kui ei näe, siis proovime järgmistel päevadel õnne. Can you please go to that line? It's your numbers. Häälena võib-olla olen, aga Maril Lennen ei pruugi olla. Et siis nad said ise ka aru, et rahvusvahelisele seltskonnale ei pruugi need sõnapaarid midagi öelda. 108. No nii, meil on nüüd siin Jordan Zerderidis isiklikult ja mees on siis WRC kogemusega. So, one of the few fortunate people to drive a WRC car and now you have brought it here. How do you feel about it and all the Arctic Lapland rally experience for you? What do you make of it? Yeah, well, the point is that the last experience we had on snow, it was in Estonia, Otepää, Okay, really? 2 years ago, yes, with the Puma. So we need, because we will do Sweden, so we need to have some practice, and that's why we are here in Arctic with the Puma. Also, we have this year the Puma without the hybrid, so it's also a It's good a learning. different experience, I hear. Yes, okay, it's good. We have tested today and we had a good feeling, so we are looking for this rally and have fun. Okay. Yeah, for us, it's the first time in Arctic, and we don't have any major expectation regarding the results. We want to have the fun, maximum fun, and be ready for Sweden. Okay, so thank you very much for this little interview and best of luck to you. Thank you, bye-bye, Estonian guys. Bye. Bye. No nüüd on küll tänase päevaga kõik. Minu selja taha jääb sinna kuskile siis meil see tulevane rallipoodium, kust saavad siis kõik ekipaasid omale stardi. Ja sellega ongi siis tänaseks kõik. Tšau!